täna on väga hea ilm olnud, nii et mõtlesin, et võiks teha ühe väljas ööbimise. Ja siin mul on koht välja valitud. Kaevasin juba väikse lõkke aseme ka. Nii et esimene asi, teeme lõkke. Proovime teist tüüpi rohuga. Meil on tuli. Korralik tuli. Järgmine samm on telk üles panna. Võtta. Ma panin kodus valmis hakkliha, millele ma panin natukene trühvli soola peale, aga mõned chili helbed. Natukene veel mudin, et maitseained korralikult sinna sisse läheksid. Teeme sellest ühe korraliku pätsikese, see on kohe kilekotti sees. Mis praegu natukene liiga suur. Päike on vahepeal loojunud, aga meil tuli põleb. Ja liha saab korraliku leeki praegu. Sibul. Võitsaks. Tomat. Sibul siia peale. Siit on valmis. Vot see on alles burger. Jäkle panni puhtaksin. Leegid grillitud. Juustu unustasin. Okei, tegelikult saad natuke. Näed. Nam nam nam. Ai. Siuke taevas. Hommikust. Teeme kohvi.
selle kruusi ma tõin ühelt Soome tundra retkelt. Mõnus kruus. Ja mõnus kohv. Aeropressiga on reisil olles, matkal olles vaheldamatult kõige parem teha, sellepärast, et kompaktne, asjad mahuvad sinna sisse ära, ta on kerge ja üldiselt, kui ta just ümber ei kuku, siis väga midagi pekki minna seal ei saa. Kohvi.